Na Aruba nos tin hopi pashent cu tin, den mi caso, apnea di soño, na unda cu e behandeling cu Dr. Kawaya ta dunando awor aki ta yuda nan hasta cura nan di nan slaapapnea. Aruba, mi a comprende, ta e di un di e cinco paisnan na mundo na unda e techniek aki ta wordo usa pa yuda pashent aki y ta preveni den mayoria caso un operacion grandi. Tambe e ta hopi bon pasobra prome cu esaki e behandeling nan cu tini den e caso aki, behalve operacion, no ta curativo. Ta gewoon pa trata e sintomanan. Dus den e caso aki nos ta awor cu nos tin algun pashent conhunto cu nos ta bezig ta follow up y nos lo bay, mi ta sigur, lo tin resultado positivo den futuro. En principio no ta solamente pa dentista, pero tambe pa dokternan di cas, pa dokternan di school, di jeugdgezondheidszorg, na unda cu nan ta wak e muchanan aki, na Wit Gele Kruis, na kleuterschool, na basisschool. Hopi mucha ta wordo underdiagnosed, na unda cu nan no ta saca e diagnose cu nan tin problema cu airway, e muchanan ta wordo duna un stempel cu nan tin ADHD, e mucha ta mala mucha, ta pega soño den klas. Sin cu nan saca, e muchanan aki no por hala rosea bon anochi. En realidad ta cu e techniek awor aki cu Dr. Kawaya tin ta nobo, no solamente pa Aruba, pa resto di mundo. Actualmente aki Dr. Kawaya lo bay papia na Dubai, na Japon, na unda cu e resultadonan di nos pashent na Aruba ta algo nobo. Sintoma di falta di rosea, m'a bisa awor ta cu anochi nan no ta drumi bon. Nan rosea ta hopi cortico, nan ta ronca, nan ta stop di hala rosea anochi. Kico e consecuencia ta cu nan no ta drumi bon anochi. Durante dia nan ta cansa, nan no por lanta mainta, nan ta pega soño den klas, nan ta hyper den klas e juffrouwnan no ta duna nan un bon cijfer pa nan gedrag, siendo cu e problema ta cu nan onderkaak ta mucho patras, nan airway ta chikito. I would highly recommend his techniques to the other universities, not only in Aruba and all the Caribbean region, because they are very affordable and the techniques that he has used have got very less side effects. And the results are very encouraging, 99 to 100%, which is amazing.